Croeso i Lyfrgell y Rhyl. Galwch heibio i ddewis, casglu a dychwelyd llyfrau. Pan ddewch chi'r Lyfrgell, byddwn yn gofyn i chi wisgo masg a glanweithio'ch dwylo. Mae ein gwasanaeth archebu a chasglu ar gael o hyd os yw'n well gen eich ofyn am lyfrau ymlaen llaw, a byddwn yn ei paratoi i chi eu casglu. Os yw'n well gennych, mae croeso i chi ddewis eich llyfrau eich hun. Cadwch bellter diogel oddi wrth gwsmeriaid eraill. Defnyddiwch ein peiriant hunan wasanaeth i fenthyg llyfrau, neu holwch aelod o staff. Mae ein tîm ar gael i helpu gyda gymoliadau llyfrau neu wasanaethau siop un alwad y cyngor. Mae sgriniau o amgylch y counteri ac mae staff yn gwisgo masgiau. Defnyddiwch y ciosg i dalu treth y cyngor a thaliadau eraill. Gallwch hefyd ddefnyddio ein cyfrifiaduron sydd pellter saff o'i gilydd ar gyfer mynediad i'r rhyngrwyd ac argraffu. Mae ein llun gopiwr ar gael hefyd. Mae ein gwasanaeth Llyfrgell i'r cartref ar gael os na allwch ddod mewn. Edrychwn ymlaen at eich croesawu yn ôl yn fuan.